Hai semuanya. Kali ini kita akan membahas keajaiban di balik dengkuran kucingmu dan kenapa itu bukan sekadar suara bahagia. Kucing mendengkur karena berbagai alasan, bukan cuma saat mereka senang. Sebenarnya, itu adalah cara mereka menenangkan diri saat sedang stres atau sakit. Tapi ini dia bagian kerennya. Dengkuran kucing punya kekuatan penyembuh. Penelitian menunjukkan kalau frekuensi dengkuran kucing antara 25 sampai 150 Hz bisa membantu menyembuhkan tulang dan jaringan tubuh. Jadi kalau kucingmu terluka atau sedang tidak enak badan, kamu mungkin akan lebih sering mendengar mereka mendengkur karena mereka sedang berusaha menyembuhkan diri sendiri. Hebat kan? Lain kali kalau teman berbulumu meringkuk dan mulai mendengkur, ingatlah kalau mereka sedang menciptakan getaran baik untuk kalian berdua. Kekuatan penyembuhan dari dengkuran kucing benar-benar berharga.